Tibi vendimus Mariamnem, qui tecum vivet et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, quaecumque fructa sunt ad nostram doctrinam scripta sunt, et per patientiam et consolationem Scripturarum spem habeamus. Deus autem patientia et solacia det vobis in id ipsum sapere naturam secundum Iesum Christum, ut animos una ore honorificetis Deum et Patrem Domini nostri Iesu Christi. Propter quod saepe invincens, sicut et Christus saepe vos in honorem Dei. Dicor enim Christum Iesum, ministrum Christi circumcisione propter veritatem Dei, ad conformanis promissionem Patrum, gentes autem super misericordia honore Deum. Sicut scriptum est: Propterea confitebo tibi in gentibus, Domine, et nomina tua cantabo. Et iterum dicit: Clitamini gentes, compete eos. Et iterum: Laudate omnes gentes Domini et magnificave eum omnes populi. Et versus Isaias: Eructiate quia se qui exercet regere gentes, in eum gentes sperabunt. Deus autem spei replenat vos omni gaudio et in pace credendo, ut abundetis in spe, et fortitudo Spiritus Sancti. Exeunt. Exeunt. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, cum adesset Ioannes in vincula super Christi, mittens duos de discipulis suis ait illi: Tu es qui venturus es, aut alium expectamus? Haec respondens Iesus ait illis: Eunte est venantiantem Ioanni, quae audiistis et videistis. Caeci vident, claudi ambulant, leprosi immundati surgi audiunt, mortui resurgent, pauperes evangelizantur, et beatus est qui non fuit scandalizatus in me. Illos autem audientibus coepit Iesus dicere ad turmas de Ioanne: Quid existis in desertum videri? Aridendum vento agitatum? Sed quid existis videri? Hominem mollibus vestitum? Ecce qui mollibus vestuntur in domus regnum sunt. Sed quid existis videri? Prophetam? Etiam, dico vobis, et plus quam prophetam. Hic est enim de quo scriptum est: Ecce ego mitto angelum meum ante faciem tuam, qui praeparavit viam tuam ante te. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sensum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutari nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Quem per auditiam hominum generis salvatoriam misericordia fidelis promovisti, cuius veritas instrictius sanctitas iustificarit impios, virtus adiuvarit infirmos. Dum ergo propter esse veniam quae miserus es, et deos afficulent liberationis nostrae, in hac promissam tuarum fidei Gaudius exultamus, et ideo cum angelis et archangelibus, cum thronis et dominationibus, cumque omnium caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae cantamus, sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Et omnis circumstans. Communicantes sed et beati Iesu Christo Virginis Andrea Cobianus, Antonia Qui priam Unde supplemus, Dominus servitus, sed ad Quem beata passio nostra planet, adjuta nos resurrectione sanctae intelligimus et assensimus, offendamus et agimus aliterque datus hostium bellum, hostium salutem, hostium requiescant in pace, salus perpetua, sub gloria misericors nostri salvare. Si salve animas est Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis solitaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Miserabit vestrum omnipotens Deus, et administratus vestris virgilibus vostris vitam aeternam, indulgentiam ad remissionem peccatorum vestrorum, tibi vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida meam, sed paene de verbo salvator animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida meam, sed paene de verbo salvator animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida meam, sed paene de verbo salvator animam meam. Corpus Domini nostri Iesu Christi. animae tui totius nostri in the spirit of Maria Caelestia, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus hoc vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Dominum. Te Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, Deus erat in principio apud Deum. Omnibus facta sunt, sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux hominum. Erat lux in tenebris, et in tenebris non comprehendunt. Fuit homo missus Deo, cum enumerat Ioannes, et grandem testimonium testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quoque eum receperunt, eum dedit eis potestatem filios Dei fieri, eisque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quoque si ingenit Patre, plenum gratiae et veritatis.